Apa nan ciun yang takutkan? Bunga cinta kok layu hati dan cantik nan den harap tak menyiram udah surah sajak ungu maning ke labiah tujuh balik badan tak alah mahlah takut lalok surah. Kalau itu nan kini adinya takutkan, denaikkan datang menyiramu adi. Rindulah lama sama ditangguhkan, sajak gunung Marapi sagadang talu iti. Dan harap tak menyiram udah surah saja umur maning ke labiah tujuh balik badan tak alah mahlah takut lalok surah. Itu nan kini adik takutkan, denaikkan datang menyiramu adik. Rindulah lama samu ditangguhkan, sajak gunung Marapi sagadang talu iti. Takut dan udah Apa nan adik takutkan?